Ngero aroni mukaya mumurumi to ko dumagera ya gatatu aroni mukaya o beiro menyere to bokongu tabuga ati mongina ano koragero kwale ngo bokongu lende nturi kwenya akaimoka kagenda gakomenya asama rwako ni muinaiga twachire ko mukani usinyire lakini lende na ale ko nyore ndagira ya kira rituko bono ekera ya ikatale 26 maambia nalyo nyorete ripoti maambi ng'ang'o muromi no kure togo chigocha tokanyora agaitira agaitua agaiteru muine iyo erinda agakobugochaga paka mwaka amanyiga magoro na magokoga alise buna butua chite gokora postmortem twanyorete ng'ang'o njuri tuobi gotiga akaira nigo agakwa maumifu ye abune tuma twa korete postmortem nonyo modisi antu arengenere na totebe tinko kanya tole kubwati ale kineki kinake bano gya kolira matuko 14 twanya korora turn out nonya bono tokoboria serikali ingasikie egotokolera ma igamo kumatuko 14 no muntu atanya kubwatu nonya nchibu tanya kubwati kusate benga muntu ono bweke nyoro oitetwe ngakiata abantu batara bwatu yarenge Jumapili tokarangeli go chimogumo kero twarangeli go chimogumo elinde tukwanire bata tebringa tukwana bwanchire manyane bwanchire go compensating ato akana nonya ne bili rone esandu kinone bili ya mochari kero tuhagendo agata tebi siringi 3000 agoto no tokolengere linde siringi 3000 inkikira konye inkikira konye yange Monday tukaimuka tukagenda bwo chief service engakiye basali yanko rugo yarenge igonga ogotote birende nonya mwachaga murata iyo onya mogwanja toganya paka saa 10 akole isuguri je basali amanya gocha tuje kugamba kera tumarire mura tokamate yaya na mura nyola kogenda konyola isuguri kinde singenjo muntu gwe serikali chisuguri chine chinyinge chigotoka kaba agatochika togenda igoro yarenge Jumaine tokachikogenda kanyoro uchire kerina lakini ekerati twanyore to community policing ado tebe tinga mora nigakane tinga ta gochia ta kogenda chief service nande nyore bunamanye tinga taiteti na iru police kende ngeyo ato kali no serikali ene bono intuna abantu abataka abantu abataka intu toko unereribu
anta wataka ntubwati akiyeito ninki gekogera tu unereriku bono twaka ninga rende tubwati sieli egente kine kigakegende busu Nikone no nchawono nikotore nyumba wakire gatutete kwana mugondo na bana ono tuma koigwe bikuro gaiga tebe na kima kanga arwara nkirende kyabe bikuro bibetete mata dogo mnyoka gocha tanyora ngama kango korire okwete no gokukwaye ono nkorochi kaini nanga kya kwete senginjo tarwarete tarenge moibi montara tena kino moibi orenge gusena margi orenge akanyorwa gaitwa ono gokwo kuna bogoto kotoeto boro ono tware karansire muna chi family gaiganka utaka kumanya nganga kimakanga kwete gocha muna oyo minta kwani itukori arengerie Jumapili na rungo itete maka ogocha ko akabe kuga ankerabe kuabu oyo morai busira gatanje bono yori mwarenge korigi na korire na barete ono chatiriana morore gosengo koraki ngoigwana mo na batu ikaransete gabo ono bagasoa gwake hesabu ya kurmocha ligocha gocha bagake hesabu bakachika ikaru baina moja pero che ikaru baina moja ono bagatei mora ngakia ikwaro lirasa mangana mora agento kende ngei akorete gosate abena gaya gakie moko ngacha nche tingore timangana imna nyugete mo gatenga nche ngitete mora na ba arobete agatebanga nche bona singenja amenyete bwone chigento ndagaramie chiribusa tumuno ori gochikomoranya gitari na chiribusa to ngichira akora singenjo ntu tutagete atogaramie nya gitari ntu atagete besa chia ekoboko etu atagete atu akimomboro minta itire bosa bosa ayara garamia kaitosie mayane bwito tago tinde kumunengo kogose munege simba aina begete gochi gitukeri rigima ego chiarenge chingao bana kero to amanyore tabekire nyomba gaiga ego twanyore tabekire chianga chiabo echi omwana oba kobeka kwanza ale kobeka kerarenge sukuru bana bere iko mimi mwenyewe naitwa Peter. Ngoja kuweka microphone kwanza. Na nyumbani hapa shida imetokea hapa ni kwa ndugu yangu. Mimi naitwa Peter Sangai Mariaria. Shida hii imetokea ghafla ambayo sisi hatukujua. Ilikuja katendeka tu. Mtoto yuko hapa ndani akaletwa akawekwa hapa ndani. Bila aliletwa hapa ndani. Sasa kujulikana watu wakulima wale wanalima ndio walikuja kufumbua yeye kwamba kuna mtu hapa ndani amekufa. Na shida hii inakuja kwa sababu ya maneno ya chang'aa. Kuna kijiji hapa karibu inatengeneza hiyo pombe chang'aa, na watu wanapotelea huko, vijana vidogo wanapotelea huko, na watawala wanajua, lakini hawataka kusaidia sisi. Kitu inafanyika kwenda kutaka kusaidia sisi ni kwenda huko, wanapata kitu kama rushwa, wanawacha hiyo chang'aa inaendelea. Chang'aa hiyo ndio inasumbua kijiji hapa kabisa. Na hiyo chang'aa sijui kama itafanya namna gani ishe. Sasa wao wanachukua huko, sasa wanafanya miji inakuwa maskini. Sawa sawa. Wanaenda kupigania wanawake ambao wachane huko. Wao wanapigana wanakufa. Ninaitwa Ronald Osoro. Kwanake gusio mwaka. Osoro kiganinka oyo sirete mu murominto oyo sirete mu gisangione nandi twara metame nyombe yemo. Igondo no bororo na bwogo kumya ekero nkonyore ndugu yane yaitirwe naende baada yo goitwa manya gosoka konyore bitiso nga ninjende front line ninjenda kere kubutoru omodu igona ale gosabe serikali mwesimiwa Ruto asore omanye nga bagambi baho banze ngokusalira bali elieta ko ranjo mwesimiwa Ruto ngosaba mu county commission of Kizi County tafadhali utusaidie abagambi batwadire biyosiki byokoni amaru kere wiki bakorusi osiringi 3,000 bono toko chiko imuka bana nji tosalie abagambi aso akotochochea nale kusabaiga mumuroyo minto orarete igarorekanete mambi okubogorerio mongino yo amaru korwa igonga ochinka bwoye kiebenene maragoba akaroka nobegete chianga chimwamu
akaroka na guchimo gumo akagenda mugumo akamubogoreria chingeni kuruo bagaja na bara bunyumba konyona ndo chire bomo gakondo baguruka Martin esetingero ziro mutoliro yo muiriro ekero amangana yajiete koba umongino inajete baka ekera abantu bakurira akamanya kurwaga desify busibwa abantu ngatana kororekana amatuka atatu to kumanya kurwo to kweborigo oliobogoreri chingeni kurumo gumo no mongao no yo osiere to bituma bikagenda obo mutoliro yo mukagenda mwae no mongao aya chianga ejiabegeti chianga chingao ekera to kikano kwete ekanyoroka no begete chianga chi abana bae chi skuru chi gameskit chiange chi ekara to ko chi to kora boss mortem ntonyore tenga chianga begete ne chi abana bae omosikali DCI agateba ichina chi expert na chinko kacha agateba ngo chale aje kubwata abantu aba elinde elio tomanyenga mbo maene kiborega korulinga kieyo teyo tuademi na temile kumwakiresi minchomo nyeno yonteneina igago ntebenga siniliambiwa kwa chief hiyo maneno munimalizia kwa chief korugabo ekero yanyarekanite nga twajira okora post mortem ntuakeire simi tukatebigunga oyo okageire korokumura oyo kwenga amaru ochiro obisiyo mugambi otebire ngo compensate yara matanga ayo iyo iterio busaidi bobo isaine bakorokana kobanga nero itebe ya nyarekana ngochire ga buntu twarwete post mortem tukachanga tukakanyarene ngakero kende ntuna abantu bwato bokongu nkorangeri gutore kero kende totebi buri ngane ringa kiri arengi ndochie tiko tebiwo baburi aya ufuminere ko tebekananga chiombe chiaoniwe abagerara misi bali abayana bakageru bali ngwaka na bali garama ya nyagitari yani ya matanga nali abanda nali omutuli ya soda kontebinga kuratiga mangana yae twanya kambiri twanya kori nkamotebi yae kinenge ndukyo kwa nkiriko kambu muntu omo private ige ko kambu nabantu saidi yabantu 10 amangana yaka tokakira iwa akeigali tukoliko bwatiria nge Jumamosi litukoliko bwati Jumapili tokorangeliwa nkonyore ndugu yano yokwa naga Bernard Onkoba okongakire simyo kontebinga njuko cha mogumo njuko na fulani ntuna pendi tokoimuka tokogenda baka mogumo toko ikaransi wo tokonyora busiro ino hale abadule jabu no bale baka ruo bakorokana ko bale side ya yo mo kageruo yonse watware gosaba ochakero motuleti package barate na side yo kukwendu ko yaito ekiagera paka nyone chombe kyatabe kanenga nchioniri chibesa chia kobi tebye bara abakageru bali nande bakate bamenta chibesa baba sabiteli wisini nande bakabateli nande tome menta nande ikomya mangana yabera makontorere nje tokolimi otwaje to bisiye chief omanya na test bate kuru omunwobo adenga asite moko ira mura kanga nte korumse paka mwesimiwa onjoke aso amanganaja abwatirie county commissioner okizi county ntotakete no modisio itomo omo district commissioner itonere abwata amanganaja amanyenga mechando kierega igotwatie to bisio yomo chief tukaseri ukuru wabuna chisese omo community board siore ngorora katotebinga soka bono obisiengo siekande madam mutakore thiki tayo which is mean singa intwa babantu abataka ntobwatie right biamono ayana na rayo agambi brale toronke andi aken kobageru bali gen tugite bakira ayo kumera ne meksangire kana ni wayarolekane bachakire gukora obonyomera kuri ni basabire obwene bunyare gukorekana iliya matanga yanyare kurubiri unera nyare kweni ukolengana no mugusi ilinde nere kero kweni ukwaye kuri ilinda matanga yanyare kurorekana buna omugusi ono nigo matebire nganigo ekera itetu niga bekiru chianga chiabana bali odio kagire ngane kenero kerantega korwekyo abagoteba ngane chombe cyao niwo
yake bono bachakire gwetio koboko kwa magega basabire serikali inyale go bwatiringaneri uyu kwa unyinguru cyegutene cikinyangao eliyo muntu yanyale kubikubyara nyale kugambi ukolengana nelichiko kramba utimaga yokumongera linganeri ni onanyora maliga niga ikiri kyali gere iri umucinya sayakire nabagora yabere